Je m'appelle Mayonza Norbert, ancien chef du quartier numéro 5. Je fais partie des sages de Mossendjo, agent municipal admis à la retraite. Présentement, je suis en congé d'expectatif. Donc, je sors en 2022. Le droit coutumier existe parce qu'il y a le père qui aujourd'hui vous êtes tombé, si vous voulez, amoureux sur une femme. Et lorsque vous vous présentez auprès du père de la fille, mais il va demander la liste. Non, je vous demande la liste, mais entre-temps, qu'est-ce que vous allez faire ? Vous allez répondre à la question, si vous voulez, posée par votre papa, votre gendre. Et c'est cette liste-là qui fera que vous épousez votre femme. Mais non, le mariage à l'état civil, c'est après. C'est après, lorsque vous êtes resté longtemps avec votre femme et que vous avez étudié le comportement, si vous voulez, de votre femme. C'est le comportement d'abord qui fait que vous arrivez à l'étape d'épouser votre femme plutôt légitimement. Lorsque vous prenez une fille d'autrui, une fille d'autrui, je dis bien, et que vous ne vous présentez pas, si vous voulez, auprès de ses parents, c'est-à-dire son père, qu'est-ce qu'il faut faire ? Mais il faut faire très attention, parce que cette fille-là, pendant qu'elle est avec vous, si elle tombe malade, comment vous allez faire ? Est-ce que vous allez vous présenter auprès de son papa pour dire : « Papa, votre fille est malade, elle est avec moi » ? Vous n'aurez même pas de courage. Parce que le papa là ne vous connaît pas. Il ne vous connaît pas. Mais sinon, vous devez attendre que si et seulement si cette fille-là meurt, donc vous allez épouser la fille qui vient de mourir. Pourtant, vous ne l'avez jamais épousée. Mais vous allez l'épouser pendant qu'elle est là au lit là. Donc, qu'est-ce qu'il faut faire ? Allez-y, si et seulement vous avez aimé une fille, présentez-vous auprès de son père. Il n'y a que son père qui pourra vous couvrir. Même si vous avez donné un 5 francs, même un 10 francs, c'est déjà beaucoup. Parce que lorsque la fille là va tomber malade, vous allez courir auprès de son père, son père va vous couvrir. Si vous constatez que les beaux-parents acceptent les cotisations, ce qui revient à dire que les parents là ne sont pas, si vous voulez, suffisamment avancés. Avancés dans quel sens ? C'est-à-dire qu'ils ne sont pas intelligents. Ils ne sont pas intelligents parce qu'ils ne peuvent pas accepter de cotiser de l'argent, c'est-à-dire aider le monsieur qui a pris votre fille et que vous ne l'avez jamais connu d'une manière officielle. Mais comment vous allez accepter de cotiser de l'argent et que vous allez donner, ou alors vous allez présenter, si vous voulez, à votre gendre ? Peut-être au nom des enfants. Il y a déjà deux enfants, trois enfants là-bas. Oh, mais franchement, même vous-même, je dis bien même vous-même, vous avez fait un enfant avec une fille, deux enfants, et que vous ne vous êtes pas présenté auprès de la belle-famille. Vous ne trouvez pas que vraiment vous êtes méchant ? Monsieur Mayonza, ces cas sont légion à Pointe-Noire, à Brazzaville, même à Mossendjo ici. Oui, mais il n'y a pas très longtemps. Qui vivent maritalement, oui, sans un verre de gingembre, sans un verre de bissap. Trois enfants, mais quand... C'est condamnable, c'est condamnable. Voilà pourquoi tout à... Problème, le gendre vient apporter sa cotisation et vice-versa. Le gendre vient vous apporter, il vous apporte sa contribution. Moi, Mayonza, je n'accepterai jamais. En tant que chef de famille, en tant que sage, chose jamais faite. On ne peut pas accepter qu'un gendre, quelqu'un que vous n'avez jamais connu, c'est vrai, il vit avec votre fille ou votre nièce, tout, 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 tout. Non, on ne peut pas accepter. Voilà, on ne devait pas accepter, certainement qu'au fil du temps, on va revenir sur ces questions, mais on aimerait évoquer un cas type d'un garçon Batsangi qui veut épouser une jeune femme Bakuni. Quelles sont les conditions à mettre en avant ? Comment ça se passe ? Bien. Ça se passe comment ? Hier, j'ai réglé le problème là, au quartier 2, Mozart. Il y a un monsieur qui vivait avec une fille et qui n'avait jamais épousé cette fille. Cette fille trouve la mort. Ils ont fait des enfants. Elle trouve la mort. Alors, ça s'était passé comment ? Ils sont arrivés, ils ont donné tel que ce que nous appelons les Makinzu, les Imbangi, tout, tout, tout. Heureusement pour eux, ils n'ont pas donné le Imbangi. C'est quoi les Makinzu, Imbangi ? Makinzu, c'est tout juste une bouteille, hein, pour dire, bon, c'est vrai, je ne vous ai jamais connu, vous êtes les parents, si vous voulez, de ma femme, hein, de ma copine, mais entre-temps, je vous donne une bouteille pour que vous et nous, nous trouvons une solution afin d'aller enterrer, si vous voulez, votre fille, donc ma femme. Ça, c'est le Kimbangi. Ça, c'est le Makinzu. Makinzu. Maintenant, le Kimbangi, c'est le message pour annoncer, hein, demander à la belle famille, leur dire non, sachez-le dès aujourd'hui que votre fille est morte. Ça, c'est le Kimbangi. C'est 100 francs. C'est toujours un geste symbolique. C'est 100 francs. Donc, le Kimbangi, vous prenez 100 francs. Ah, vraiment, ne soyez pas surpris. La fille, votre fille qui vivait avec moi, elle a trouvé la mort. Et le Kimbangi doit être remis à qui ? Et le Kimbangi doit être remis au grand-père. Il y a une différence entre les Tsangi et les Kuni. Maintenant, quand il s'agit de parler le Imbangi. Imbangi, en Tsangi, c'est 100 francs. Mais en Kuni et Punu, c'est quelque chose de 1000 francs. Et les Makinzu, c'est 2500 en Punu et en Kuni. Mais en Tsangi, c'est 500. Pourquoi ces différences-là ? Il y a un proverbe Tsangi qui dit, Mabo ma mbadi, mama sisa bakutu. Vous avez le palmier. Ya ke na kulaka, ba ke na kwenda zenga ba mandada, ya ke na kwenda. Maintenant, ba partie ni ba ke zenga ba palme. Yina ba ke diata yina, ba ke bokila mabo ma mbadi. Donc, ba yina landila yawu, ba yina ke kwiza dia na manima, ba ke landila dia yawu. Alors, bakala Mutsangi ke zola kubaka kento ya Mukuni. Yandi ke kwenda tala nani? Bakala ya Mutsangi ke kwenda tala Mukuni. Yandi me kwenda zwa kento ya Mukuni. Wa façon yandi ke tala? Yandi ke tala papa ya yandi. Ni papa ya yandi muntu ke bokila dikanda ya mwana ya yandi. Donc, ba mama kasi na koko ya yandi. Parce que ba bima nyonso ni nge ke pesa, nge ke kwiza, nge ke pesa na koko ya yandi. Koko ya mwana kento. Koko ya mwana ya kento. Donc, koko tata ni buta mama ya yandi. C'est pas tata ni buta papa ya yandi, mais tata ni buta mama ya yandi. Yina ni koko. Nge ke baka nyonso, nge kwenda pesa na papa. Ni papa ke bokila maintenant koko. Munu, mu ke bokilo ya nge. Bokilo ya ntete ni munu. Ba bokilo ya nkaka ni ke na kwiza, ba ke na kwiza na manima. Mais bokilo ya ntete ni munu. Beto kwendeno. Maintenant, l'heure yandi ke bokila koko, koko aussi ke bokila dikanda ya mutekula ya yandi. Maintenant, dikanda ya mutekula ya yandi, si bawu ba vwanda mayele, ba ke zonza ti, oh, mais depuis beto dia madia ya nge, bubu yayi il faut beto me tala ni diaka, il faut beto kudia dia madia ya nge. Ni kuna ba ke zonza makwela ke manisa ve, makwela ke on dirait mwinda. Bubu yayi nge ke sumba pétrole, mbasi nge ke sumba pétrole, mbasi mbasi nge ke sumba pétrole. Donc, makwela ke manisa ve. Maintenant, nge aussi, koko, muntu me bokila dikanda ya kento ya nge, il faut nge sumbila bawu mwa mbwata ya malafu. Donc, bouteille ya malafu. Yina nge ke pesa na bawu, pour que beno nyonso beno vukisa ntima mosi, pour que beno kwenda fundu, beno kwenda ndima malafu, bouteille yina ba me kwiza pesa beno. Maintenant, l'heure beno ke kwenda, il faut beno kukwenda na mwana ya beno. Parce que il faudrait pas que mwana aussi kwiza duper bakala. Bakala yina me zola yandi. Ni kuna ba ke yufula yandi na fundu. Mama, bakala ya nge me kwiza pesa bouteille ya malafu. Wa façon, beto kudia, ou bien wa façon? Ti non, beno kudia. Ça veut dire que dikwela ba me consommer. Donc, mwana ya kento me consommer dikwela. Donc, yandi me ndima dikwela. Quel que soit ba bima yina me nata, même si ya vanda ndambu, même si... Mu vandi me, mu me zonza awa que dikwela ke mwinda. Nge zaba si bakala me nata ba bima, ya vwanda ya kulunga ou pas. Est-ce que mwana ya kento ke lakisa dia bakala nsoni? Ouais. Bon, beno aussi ba beaux-parents. Yina ya me talana, ba ke zonza ti si kipene me sala fioti lakisa na kento. Maintenant, bokilo aussi, yina me nata ba bima, ya ke ngolo ya yandi, yina ya me lakisa beno. Ya vwanda fioti ou mingi, beno ke lakisa bokilo nsoni? Ouais. Bon, beno ke ndima toujours. Muntu ya ntete nge me admirer kento, kento ya mukuni. Muntu ya ntete ke ni nani? Nge ke yufula kento. Mama, mu me zola nge, non, mu me zola nge. Mais mu zola kuzaba poulailler ya nge côté nge ke vwandaka. Yandi ke nata nge na côté ya papa yandi. Nge ke tala papa. Ni yandi mosi muntu ke, yandi ke vwanda na mantwala, nge na manima. Tala papa munu yandi. Ah, ya ni papa, hein. Ah, papa, hein. Munu, mu me kwiza awa. Mu zola ve kukota na fenêtre. Yina ke kota na fenêtre ke muyibi. Mais mu zola kukota na porte. Mu me kwiza tala nge, mwana ya nge, mbasi ou mbasi mbasi, si yandi zimbene na lupangu ya nge, yandi ke na munu. Tala bouteille ya malafu, hein? Yawu yayi. Déjà, papa me tala swi, yandi me, si yandi vwanda muntu ya kukula, yandi zonza oui, matondo ma papa, nge me zola mwana ya munu. Nge aussi nge me kwiza na porte, nge me kota ve na fenêtre. Parce que yina ke kota na fenêtre ke muyibi. Est-ce que bouteille yina, il faut ya vanda casier ou... Bon, bouteille yina ke vwanda inki, autorisation na kuzonza ti papa, mu me baka mwana ya nge, mu me kwenda ntete na. Présentation après. Parce que yina ke ve ntete présentation, yina autorisation. Maintenant, si nge vwanda na mayindu, côté nge kwenda, nge lala ve ba jour mingi. Même 1 mois, 2 mois, nge me zo, ah, maman, hein, bon, beto na nge me vwanda. Pendant que beno yandi vwandi vwanda, peut-être beno me sala même 6 mois ou 7 mois. Mais nyonso nge na kwenda, 2 mois, 3 mois, il faut nge kwiza. Ah, papa, hein, mu me kwiza tala na nge. Zaba que jour mu kwizaka, mu kwiza demander autorisation na nge. Mais ya bubu yayi, tala présentation. Même 100 000, ça dépend ngolo ya nge. Yina nge ke présenter na côté ya bokilo ya nge. Nge ke présenter, tala 50 000 ou 100 000 ou kani ko. Si nge ke na zonzaka ti nge lenda présenter 50 000, 100 000, ça veut dire que na présentation liste ke vanda ve. Bon, na présentation, l'heure nge ke sala présentation, ni kuna papa ke zonza na nge. Nge me kwiza présenter, mu me tala. Kwenda. L'heure nge ke kwenda, mbasi ke munu, mbasi mbasi ke munu, manima ya mbasi mbasi ke munu. L'heure nge ke kwenda. Papa, hein, ya ke vwanda na babantu ya nkaka. Nge me zwa kento, peut-être na bunu beno yandi buta. Ya aussi ba condition yina aussi. Si na bunu beno yandi aussi buta. Mais na ba nkaka ke zonza na nge ti non, beno kwenda, beno buta. Si beno me buta mwana mosi, babana zole, kwiza talana na munu, mu ke filisa nge liste. Ya ke vwanda na ba nkaka ke zonza, ah, papa. Mais le problème le plus culminant, parce que l'heure nge ke zwa kento, ba buta nge, non? Mais nge aussi, il faut nge basisa aussi babantu ya nge. Pour que papa vwanda na kilengi jour nge kwiza na kento na babana, mais il faut yandi sakana na bamitekolo ya yandi. Donc, ni mpila yina. Alors, façon nge me kudécrire cas yina ya bakuni, façon ba ke kota na lupangu ya mukuni na kudemander diboko ya mwana yandi. Est-ce que c'est la même chose na Babunu, na Babembe, na Bandasa? Bien. Matondo mingi, monsieur le journaliste. Nge zaba beto ke na Mossendjo. Mossendjo a sept ethnies. Beto ke na Batsangi, beto ke na Bapunu, beto ke na Bakuni, beto ke na Banzabi, beto ke na Bakuta, beto ke na Bateke, beto ke na Babongo. Mais beto ke ya kuzabasana. Ça veut dire que beto ke se cohabiter. Beto ke ya kuzabasana. Parce que mutsangi ke kwele munzabi, munzabi ke kwele mukuni, ainsi de suite. Donc, beto me zabasana. La preuve en est, beto ke vwanda, même na bamambu, si mambu ya bakuni, ou bien ya banzabi, ba ke bokila beto en tant que ba sage. Mais na kati kuna, il faut beto choisir na kati ya banzabi ba sage, bayina zaba mambu ya bawu, wa façon ba ke régler ke mambu ya bawu. Pour que beto nyonso beto vwanda ensemble. Ni na Fundule beto ke kwenda, beto ke trouver ba solution. Ah non, beto ke sala pila ya, beto ke. Maintenant, le beto ke katuka na Fundu, beto ke interpréter façon banzabi ke salaka. Présentation me kusalama, be me pesa liste, makwela pe me kusalama, wa façon ba ke kabulaka babimi na bokilo ke nataka na makwela? Nani lenda kudia, nani lenda kuzwa kima, nani lenda kuzwa kima? Nge zaba papa mambu, surtout bubu yayi ya me kuma, beto mase landa bandinga ya nkaka. Beto vwandi na batsangi, bapunu, bakuni, beto vwandi ve façon bubu yayi beto mase sala mambu ya ba liste. Ya vwandi, tata ke kwiza. Nge nata, par exemple, 50 000, tel que tu l'as su dire. Nge nata veste, veste ke ya papa. Nge nata couverture, couverture ke ya koko. Nge nata 50 000. Mais 50 000, ba ke kabula na milieu. Na côté ya dikanda 25 000, na côté ya papa 25 000. Mais entre-temps, na côté ya papa na dikanda, ba ke sosa mwa kima, malgré couverture beno me pesa na koko, il faut beno penser yandi aussi mwa kima, soit 2000 francs ou 2500 yina beno me pesa tula na zulu ya couverture. Yina lenda manquer ve na bouteille ya malafu. Yina koko ke kwenda na yawu, yandi ke na nwa bouteille ya malafu. Ah, couverture yina, madidi yina ke na yandi, yina kento ya yandi, nge me butula yandi. E na ntangu yina bakala me kuvanda na kento ya yandi, ba me kuvanda, me kuvanda. 7 ans, 8 ans après, bakala yina zola kubaka diaka kento ya nkaka. Est-ce que il faut ba kwenda diaka na banzonzi na ba sage? Nge zaba, bakala si yandi me zola diaka kento ya nkaka na nganda. Yina bakala yandi mosi, yandi me zola kento ya nkaka na nganda. Ya ke nata mindondo. Ya ke nata mindondo, mais il faut ya vwanda entente ya yandi na bakala. Nge zaba beto na beno ke babakala. Malumalu yayi mu vwandi me régler situation yina. Kento ke na bakala na inzo. Ba me vwanda, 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 ba me kuma tii na étape ya kusala mariage. Mais après kuna, kento mase déconner, mase kanga makulu. Mais ya mase pousser bakala na kukwenda ya na nganda. Parce que ba cause ke mingi. Parfois yina beto na beno babakala ke sala, nge kwenda na nganda. Pourtant nge ke na kento, mais nge ke kwenda na nganda. Ba cause ke mingi. Parfois, kento ke na zitisa diaka ve bakala na inzo. Parfois, yandi afungula diaka ve makulu. Si mazono façon nge vwandi, nge banda na kento ya nge, beno na yandi, wa façon chéri, chéri, wa façon, ainsi de suite. Mais nge na sala diaka ve pila yina. Ya me kuma mambu ya nkaka. Mais ya ke pousser nge na kukwenda sosa kento ya nkaka. Bon. Si bakala yina me kuzwa kento ya nkaka yina, ni yandi mosi bakala muntu ke kwiza na kento yina, kento ya yandi ya inzo. Mame, ah, vraiment, kutala ve ti mpasi. Mu me zwa nge mbanda. Mu me zwa nge mbanda. Maintenant ni yandi mosi bakala. Puisque yandi me zwa yandi mbanda, yandi mosi bakala muntu ke kwenda yandi na dikanda yina. Puisque kento ya ntete yina, yandi yina ke dikanda ya nkaka. Yina yandi me zwa diaka yina aussi, dikanda ya nkaka. Donc, il n'y a pas un problème. Si kento, c'est parce que beto na beno babantu, je dis bien babantu, beto ke reconnaître ve ba erreur ya beto. Si nge kento, nge ke na reconnaître erreur, nge muntu me pousser que bakala kwenda kuzwa ke na nganda. Mais le pardon, pourquoi le pardon existe? Nge lenda demander pardon bakala ya munu. Peut-être que yandi vwandi me kwenda nganda. Nge lenda demander pardon na bakala ya nge. Ah, chéri, vraiment, excusez munu, na mambu yina mu yidika, tala, tala. Beto vutuka na carrefour. Parce que si muntu me kwenda, nge me zimina nzila na mantwala, vutuka na carrefour. Pour que nge baka nzila ya bien. Mais non. Si nge aussi bakala, Peut-être que tu n'es pas satisfait du fait que nge ke vwanda na kento, yandi ke satisfaire nge ve et que nge me kwenda sala ba débauche na nganda. Mais wa façon nge ke sala? Nge lenda demander aussi pardon, moyennant quelque chose. Le pardon lenda vwanda ve kaka ya bikoba. Nge lenda demander pardon. Si pardon aussi ya vwanda ya réel, comme ça, kento ya nge lenda pardonner nge et beno vutu dia façon beno vwanda ntama. Tu es obligé. Parce que mu pesa, mu kwelaka nge na mbongo na malafu, mu me zwa kento ya nkaka, nge me se menacer kukwenda, kuvutuka na inzo ya papa ya nge. Wa façon beto yidika mambu na loka nge kento mu kwelaka? Ya ke kento no. Parce que il faut nge zabisa, nge déterminer aussi. Il faut nge zabisa munu, kento ke na sosa, yandi ke na menacer kukwenda. Mais est-ce que tu as un degré d'amour, tu as quel degré d'amour, si vous voulez, avec cette femme-là? Parce que si degré vwanda mwa ya fioti, ba ke zaba bika yandi kwenda, mu régner na kento ya munu ya malu-malu. Maintenant, si nge ke na degré ya luzolo na kento yina ke na nge yina, ba nge zo, ah non, ya lenda kwenda. Malgré kukoza ke yina mu me kwenda koza ke, mais yandi ke vwanda kaka kento, ya me kuma mama ya nge. Mais ya ke kento ya nge nge kwela na mbongo na malafu. Nge ke voyager, nge ke bika kento ya nge na kati ya inzo. Mais curieusement, nge kwiza nge taka ni kento ya nge ke dia ve na inzo. Ça explique quoi? Donc, luzolo ikele ve. Je dis bien, luzolo ikele ve. Parce que si nge zaba que mu ke ya kukwela, mu ke kento ya inzo, nge ke kwenda sala mambu ya mavangi ya nge ya imbi côté ya nkaka. Mais mu bakala le mu ke kwiza, wapi décision mu ke baka? Nge ke bokila famille ya yandi. Parce que jour yina nge baka yandi, nge kwenda tala na famille ya yandi. Papa, hein, mu baka mwana ya nge. Mais tala mambu yina mwana ya nge ke na salaka. Tala mwana ya nge yandi yina. Ou bien, puisque ya ke aussi na degré d'amour. Parfois nge ke ya kuzola kento. Mais nge zola ve que kento ya nge kwenda. Ba nge zo na papa, papa, pesa mwana ya nge ba conseil. Tala mavangi yina yandi ke na sala, mais mu me manke ve mwa kento ya munu. Pesa yandi ba conseil, tala mambu yina yandi ke na sala. L'heure ya ntama, oui, ya vwandi, si kento me kwenda, nge ke demander ba bima yina nge pesaka na dot, tout, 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 tout. Mais bubu yayi ba ya nkaka ma se tala, surtout encore que beno buta ba bana, il faut ku éviter na ku demander même ba bima yina. Même si beno buta ve. Hein, il faut parfois se dédouaner. Hein, l'heure yandi ke kwenda, na ba famille ya yandi, na yandi mosi beno bika, ba ke zo, ah, bakala yina, oui, yandi kwenda, vraiment, mu manga yandi, yandi aussi bikinaka, yandi demander ata pata mosi. Pourtant, yandi pesa mbongo mingi, mais yandi demander ata pata mosi. Donc, bika yandi kwenda, Nzambi yandi mosi zaba wa façon ya ke sala na yandi. Alors, papa, awa beto ke na Mossendjo, na Mossendjo, tradition ke ntete respectée, mu me kwela kento ya munu, beto buta bana tanu. Année ya ntete, mwana mosi kufwa, ya zole, ya nkaka me kwenda, ya tatu. Alors, ya ma se kotisa mwa nyungu-nyungu na kati ya famille. Wa façon ba ke salaka na kwenda ku vérifier si ni famille ya bakala, bien, famille ya kento ke na salaka? En tout cas, monsieur le journaliste, biyuvu ya nge ke na nzila. Matondo mingi, matondo mingi, nge na sosa kuzaba. Beno ke na sosa kuzaba. Je suis, si vous voulez, même entouré des frères qui sont avec moi, qui sont avec nous plutôt. Mais, matondo mingi. Mwana ya nge me kufwa. Ya zole me kufwa. Ou bien ba ke na belaka. Wa façon nge ke sala? Ba accusations, nge zaba mazono vwandi bien. Beto vwandi na ba charlatans. Mais bubu yayi ba charlatans ya bien ke dia ve. Ba marubi, ben, plutôt ba marabouts aussi vwandi mazono. Mais ya bubu yayi ba marabouts ke dia ve. Bubu yayi ya me kuma mbongo. Nge ke kwiza, nge sala mwa ba gris-gris ya nge, samu na kusosa kudia mbongo. Alors nge ma se kwenda accuser, non, ya ke mama kasi, ya ke papa, ya ke koko. Non, pili yina ve. Wa façon nge ke sala? Mwana ya nge me bela, ou mwana ya nge me kufwa. Nge tata, nge kwiza tala bakuluntu. Nge ke vukisa bakuluntu, ba ke vwanda, ba sages coutumiers. Bon, mwana ya mu fwaka. Beno tala imbangi, mu vwandi me zonza awa. Beno tala makinzu. Beno tala dikulu. Ba bima tatu. Imbangi, na kuzabisa que mwana ya nge me kufwa. Makinzu, bouteille ya malafu na kuzonza, beno tala bouteille ya malafu. Dikulu, na kuzonza, ya bubu yayi, trop c'est trop. Ya tete mwana me bela, ou me kufwa, ya zole, ya kaka me kufwa, non, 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 trop c'est trop. Mu lenda supporter vo, il faut beto zaba wa côté mambu ya ke katukaka. Nge ke tula dikulu. Na zulu ya dikulu, nge ke tula na côté ya kuluntu. Ni kuluntu muntu ke baka babima ni ke kwenda pesa, ba ke yufula nge, na nani ba ke pesa, beno kwenda pesa na koko. Koko ni façon mu vwanda me zabisa beno awa, koko ni yandi na muntu buta mama ya kento ya nge. Donc, ba ke baka yawu, ba ke pesa yandi. Ni yandi aussi ke bokila maintenant dikanda ya kento ya nge. Ba ke kwenda funda. Si ba ndima kukwenda funda na yandi, ka bawu. Si ba ndima ve, ba ke compliquer aussi yandi. Maintenant, dès ba ke compliquer yandi, si yandi me pesa bawu mwa bouteille ya malafu, ba ke vukana funda, ba ke kwenda. Ni kuna ba ke kwiza. Bon, beto me tala dikulu. Sa bouteille ya malafu, bakala. Bakala ke pesa bouteille ya malafu. Maintenant, ni kuna ba ke kwiza, le ba ke kwiza kuna. Ba ke zonza, bon, papa nge me pesa, beto me tala imbangi. Beto me tala makinzu. Beto me tala aussi dikulu ya nge ni nge me tula. Il faut beto zaba. Kento ya nge, nge kwela yandi, ou bien wa façon. Si mu kwela yandi? Si nge kwela yandi, nge ke basisa mukanda. Parce que le nge kwela yandi, ya vanda mantwala ya luyalu. Luyalu nani? Chef du quartier ou chef du village. Bon, mu kwela yandi tout, tout, tout. Mais il faut kuzaba que même si nge kwela yandi, dikwela ke mwinda, façon mu vwanda me zabisa awa. Même si nge kwela yandi, toujours mba ba ke zonza, bon, nge kwelaka, bon, mambu kele ve, mais comme beno aussi, nge aussi nge me tula dikulu, bawu ba lenda kwenda ve pilini ya pamba. Il faut ba nwa toujours bouteille ya malafu ya nge. Bakuluntu ke kwenda, ba ke kwenda examiner, ba ke statuer, ba ke kwiza. Bon, papa, c'est vrai nge kwelaka, mais entre-temps, si fuka aussi bikina ya makwela, ba ke zonza, bon, nge bikina na fuka ya beto ya makwela, ya bikina temps, yandi kwiza manisa dikwela ya yandi. Nge ke manisa dikwela. Si fuka aussi bikina ve, ba ke kwiza, bon, na kati kuna, tala, beto me zenga temps, papa kwenda kota na inzo ya nge kwiza pesa temps. Par exemple, 30 000. Na 30 000 ina, nge zaba que nge me tula dikulu. Na dikulu nge me tula. Parce que mba nge kwenda manga. Nge tula ve toujours 30 000 ina. Mba nge zonza, ah non, beto ke na kwenda tete. Beno tala tete 15 000 ya wina. 15 000 me bikina. Côté beto ke kwenda, le beto ke kwiza vutuka, mu ke manisa 15 000. Ni kuna, l'heure nge kwiza, nge pesa 15 000. Si bakuluntu, ah, bakuluntu, beno lemvukila munu, beno tala côté beto ke na kwenda na manga. Maintenant, l'heure ba ke kwiza kuna. Bon, ba ke kanga ngutu, nge ke demander, donc, bakuluntu ke demander ngutu, kanga ngutu. Ya ke mwa symbole mosi, ya ba ke kanga 600 francs. Na dikasa, ba ke kanga 5, kukwenda kanga on dirait kuna. Mwana ou mutekula muntu ke kwiza nyangula ngutu ina, kima ina, ba ke bokila kombo. Maintenant mwana ou mutekula, si yandi me kwenda nyangula kombo ina, yandi ke baka 600 francs ina, ya ke ya yandi. Maintenant nge tala, ba ke exhiber mwa ba nani, ba ke sala tout, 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 ba manisa. Après, le ba ke manisa kuna ti bon, ba me manisa. Maintenant, ni kuna muntu ya kuzwa dikanda ke zonza, bon, nge muntu ya ku ina fwisa mwana. Non, mu tula dikulu ya munu kaka ni kuna. Beto na bawu, il faut, coûte que coûte, il faut beto kwenda. Bawu ina aussi dikanda ya kento ya nge ke kwiza ti bon, comme yandi me maintenir na kukwenda, yandi pesa beto kombo. Yina beto ke kwenda kudia na nzila nzila. Kombo mvimba. Non, yina ka nani yayi. C'est pas kombo, yina kaka nani yayi. Maintenant na kombo ina, yina ba ke zonza nge. Bon, bakuluntu ke kwiza, bon. Mambu kele ve, comme ba me zonza kunata kombo, bon. Yina ba ke kwiza, bon. Ba ke pesa, ba ke zenga dia mwa nge mwa kima, yina nge ke pesa bawu. Après kuna, nge kwiza, bon. Comme ya me manisa pilini. Problème kele awa. Problème kele awa, il faut kuvwanda beno kwenda. Maintenant bakuluntu ke kwenda. Ba ke zenga na côté ya nge. Par exemple, nge tata, yina babana ke na bela ou babana ke na kufwaka. Ba ke zonza nge, kota na inzo ya nge ke pesa 55 750. Na côté ya dikanda ya kento ya nge, ba ke zonza 45 000 ou 40 500. Na 40 500, nge ke kwenda fundu na dikanda ya nge, bawu aussi ba ke kwenda fundu na dikanda ya bawu. L'heure ba ke kwiza, beno kukwiza na babantu ni ke kwenda manga. Ba ke kwiza vwanda. Ni nge muntu ya ntete, muntu me tula dikulu. Nge kwiza, oui, mu me kwiza. Bakuluntu, beno tala 55 750. Bakuluntu ke zonza, tula babantu ya nge. Ba ke bokila na Kitsangi minama, bayina ke kwenda manga. Tata ya nge ke vwanda na nzila, mama kasi ya nge ke vwanda na nzila. Peut-être na nge mosi muntu ke, puisque babipali nyonso, na bandosi, na inki, nge muntu ke tala yawu, nge muntu ke na vivre yawu. Nge ke kwenda vwanda. Nge ke présenter 55 750 na bakuluntu. Dikanda ya kento ya nge aussi ba ke kwiza. 40 500, bawu aussi ba ke tula. Bamama kasi ya bawu, koko ya bawu ke vwanda, na banani, banani bayina ke vwanda kuna. Ba ke présenter aussi 40 500. L'heure ba ke présenter yawu, ba ke yufula beno. Tata, ni nge muntu ke ya kubuta babana. Nge muntu ke ya kuzwa inzo. Nge muntu ke lala ve pongi. Kwiza pesa bandosi na babipali ni nge ke tala na inzo ya nge. Nge ke pesa bandosi na babipali, tout, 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 l'heure nge pesa nyonso tout. Si nge me manquer babima ya nkaka, peut-être kento ya nge lenda compléter. Ou même parmi babana me bikina, ba lenda, ah oui, papa, telle place, tant, telle pilier. L'heure ba ke compléter, ba ke kwiza kuna. Maintenant, na kati ya bandosi, peut-être que ya ke ni mbala ya ntete ya kukwenda manga. Je dis bien, ya ke mbala ya ntete ya kukwenda manga na beno nyonso depuis babana ya nge ke na bela, ou bien babana ya nge ke na kufwa. Ba ke zonza non, beto ke lenda filisa ve manga. Peut-être que ya ke ba famille, tout, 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 peut-être samu na mbongo, tout, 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 beno bika ntete, ba kudia ntete mbongo yayi. L'heure bakuluntu ke kwenda kuna, ba ke statuer, ba ke kwiza, ba ke zonza, bon, papa, beno telama. Si bakuluntu me kwiza, ba me zonza na beno, beno telama, ça veut dire que manga ke dia ve. Mais si ba me vwandisa beno kaka kuna, il faut kuzaba ti, donc manga ke kwenda. Par rapport na bandosi, na bipali yina ba ke talaka. Et généralement, na manima, la paix ke kutaka na kati ya... L'heure ya ntama vwandi, si la belle famille ke na reconnaître que oui, ya ke beto, parce que mu zaba défunt papa munu, ba papa ya munu, ba vwandi, si réellement ba kota na inzo ya nge, ba ke zonza oui, nge bokilo, nge ke na lukwayi, nge ke zitisa ve beto. Ni yawu ni beto me sala nge punition yina. Mais mwana ya nge ke beluka, mwana ya nge ke retrouver guérison. Ba ke zonza ouvertement. Ba ke zonza ouvertement. Mindondo ke vwanda. Mindondo ke vwanda dia ve. Maintenant, si nge vwanda na lukwayi, mbasi nge sa dia ve lukwayi na bawu. Mais bubu yayi ke dia ve pilina. Parfois, mais nge ke ya kuzaba parfois mambu ve. Même si nge kwiza pesa ba alléluia, lelo, alléluia, ngayo, ngayo, ngayo moni. Mais kima kele ve. Parfois mbasi, maladie yango ke trouver lufwa. Alors papa, de façon kwenda na kumanisa, beto évoquer situation ya lufwa, mu kwela bakala munu, bakala me kufwa. Ba ke zonza munu, il faut mu zika bakala. Kento ya Mutsangi ke zika bakala wapi mutindu? Mambu ina ni ya me katuka ni na beno na ville. Sinon beto, c'est comme si bubu yayi, si kento ya Mutsangi ma se zika bakala, c'est comme si beno me zonza na yandi ti rembourser mbongo ni bakala kwela nge. Hein, na munu. C'est comme si beno, ba famille ya bakala, beno ma se zonza na kento yina ti non, bakala ya nge me kufwa. C'est comme si ni yandi muntu me fwa yandi. Donc implicitement, ya ke vanda ni question na ni mambu ba ke basisaka. Ya vrai, kento lenda kangisa bakala yandi na luzolo ya bakala ya yandi. Mais selon ba moyens yina yandi ke vwanda na yawu. Parce que beto ke vwanda même kukwela yayi, il faut nge tala, il y a na ba famille bayina ke démunis. Na ba famille bayina ke na ba moyens. Mais parfois nge kwenda kubwa na famille yina ke ve na ba moyens. Bon, beno ke zonza, bon, nge ke kangisa bakala ya nge, par exemple, na 300 000. Na kuzika bakala ya nge. Mais wa façon yandi ke zika bakala? Alors que bakala ke na tata. Ni tata muntu ke zika mwana ya yandi. Si kento me kwiza kaka na kwiza aider beno na kuzonza, ah, bakala ya mu me kufwa, yandi aussi lenda kukwenda ve kipene, beno tala couverture ya wina, beno tala par exemple cinq draps ou 10 draps. Mais mwana ke na tata ya yandi. Kento ke na bakala ya yandi. Ni façon kento, si kento me kufwa, ni bakala muntu ke zika kento ya yandi. Nzonzi ya mutsangi, wa façon vanda bakilaka yandi, ou wa façon ba ke bakilaka yandi? Parce que banzonzi me kuma, si yandi ke zonza, yandi ke facture. Na kibwala, wa façon ba ke bakilaka? Na kibwala tel que mambu ya ndobo, ba ke demander que ve ba frais de justice. Ni beno mosi, ba makanda nyonso zole, l'heure nzonzi ke manisa, ni beno bantu ke penser na juge coutumier, muntu me kwiza yidika beno mambu. Ba ke vanda de part et d'autre. De part et d'autre. Yandi ya ke sala, beno ke kwenda na fundu, ah, beto na beno vwandi me bokila juge coutumier, bon, wa façon beto ke sala, ah, beto pesa yandi. Mu ke pesa 2500, nge aussi nge pesa 2500, ça fait 5000, beno me pesa nzonzi, bawu ba me kwenda ya bawu. Banzonzi mase yinaka? Oh, si nge me tala yina banzonzi, ba yina mase kwenda dramatiser, hein, ba mambu, hein, façon, yina ke dia ve butsangi. Hein, yina ke dia ve kitsangi. Hein. Beto manisa na kitsangi, papa. Nge me butaka mwana, nge manga kivumina. Ba mvula me luta, me luta, me luta, me luta. Mwana kuma na 17 ans, mwana kento kuma na 18 ans, nge zola ku reconnaître yandi. Bien. Ya ke mwana ya nge. Ya ke mwana ya nge. Mais kiuvu yina mu ke yufula nge, mwana yango, est-ce que nge déclarer que naissance ya yandi? Même pas. Bien. Si nge déclarer que ve naissance ya yandi, et que na zulu nge kwiza nge zonza ti non, yayi ke mwana ya munu, mu zola ku reconnaître mwana ya munu. Ya ntete, ba famille, d'abord la belle famille ke demander na nge. Yina c'est pas kukwela. Mais beto ke zonza mambu, kufutala mambu. Ba dépenses nyonso yina ba me sa na mwana yina, ba vwandi kota l'hôpital, ba vwandi dikisa yandi, ba vwandi vwatisa yandi, ba l'école, tout, tout, tout. Wo ya futala mambu. Donc, nge vutula tout ce que les parents ont fait pour ton enfant. Peut-être même ba drap, l'heure yandi vwandi suba, ba drap vwandi pasuka. Donc, nyonso yina. Bon, maintenant, na kati ya état civil, ba ke zonza na nge, bon, mwana ya nge, nge déclarer que ve naissance ya mwana ya nge, nge mosi nge kwenda na tribunal. Si l'enfant n'a pas, si vous voulez, l'acte de naissance, nge ke kwenda na tribunal, soit ba ke pesa nge réquisition, soit ba ke sala jugement supplétif. Si yandi vwandi na acte de naissance? Si yandi vwandi na acte de naissance, beno ke kwenda kaka na tribunal parce que l'enfant porte le nom, si vous voulez, de son oncle ou de son grand-père. Mais beno ke kwenda na tribunal pour que ba changer nkumbu yina. Et désormais, au lieu que ba zonza l'enfant, au lieu de, mais lire l'enfant Mayanza Norbert, Mayanza par exemple, Odilon. En guise de conclusion, mu ke demander na bampangi ya munu, batsangi, je dis bien batsangi, bapunu, bakuni, na bandinga ya beto yina ke na Mossendjo, les sept ethnies, façon mu vwandi me tanga ya. Beto landila coutume ya beto na beno. Beto mase landa ya ville, vraiment ya me kuma mambu mosi ya ngolo, ya imbi, ya ke ve bien. Mutsangi vwandi, yandi ke yidika mambu ya yandi na butsangi. Même mambu ya ndoki yayi, nge ke, kento ya nge ke na bela, ou mwana ya nge ke na bela, ba mase kwenda zenga ba 50 000, ba 100 000. C'est vrai, mu lenda demander 100 000. Mais cela ne veut pas dire que l'heure mu me demander 100 000, bon, coûte que coûte, il faut bakuluntu ke kwenda, ba ke zonza, yandi me demander 100 000 parce que ya ke mambu ya ndoki. Non. Mais mpasi yina yandi ke na tala, yandi ke na soigner ke kento ya yandi, ou bien mwana ya yandi, ba mbongo ke na basikaka. Mais 50 000 kaka ku demander, mu me demander. Mu me zonza ve ti yandi pesa mu 50 000. Mais ni bakuluntu bantu ke statuer na kuzonza, ah non, ya ke ndoki, ya ke ya batsangi, beto batsangi, ya ke lutila pili yayi. Ah, ndoki ya ntete, ya ke vwanda 15 000, damejane ya malafu. Damejane ya malafu comme ya vwandi 5 000 l'heure ya ntama, bubu ya me kuma 10 000. Parce que si nge pesa damejane ya malafu 5 000, mu lenda sumba damejane ya malafu na 5 000. À peu près 10 000, 10 000, ba lenda sumba même cinq, six cartons. Ba me nata, et puis ba ke sa nani. Donc, ya me kuma 25 000. 15 000 na 10 000 ya damejane ya malafu, 25 000, plus carton yina ba ke kwiza losa mate ya inwa. Nyabala mutsende mutomo.